Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Tauson Ekamalata. Poyamba nayi mitu yankhani zathu. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti azikhala aukhondo nthawi zonse. Boma latsindika kudzipereka kwake pothandiza achinyamata omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'madera a mdziko muno. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yapambana kwa nthawi yoyamba mu mpikisano wa Charity Shield omwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullet pa bwalo za masewero la Bingu ku Lilongwe. Tiyambe ndi nkhani yakuti mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti azikhala aukhondo nthawi zonse. Poyankhula kwa Goliath m'boma la Tcholo pamwambo opereka thandizo losiyanasiyana kwa anthu, Professor Gertrude Mutharika yemwenso ndi mkulu wa bungwe la Beautify Malawi BIM Trust wati ukhondo sutengera kapezedwe ka munthu koma chidwi chogwiritsa ntchito bwino zinthu zomwe munthu uli nazo. Tindi ripoti la Geoffrey Chinawa. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wati kulimbikitsa ukhondo kuli ndi kuthekera kochepetsa kufala kwa matenda odza kamba kakuchepa kwa ukhondo. Potsindika za izi, Professor Mutharika ati posachedwapa bungwe la BIM lilimbikitsa ntchito za ukhondo m'misika, msukulu, mzipatala ndi malo ena. Mayi wa dziko linoyu wathokozanso bungwe la Muslim World League kamba kogwira ntchito ndi BIM pofikira manja osowa ndi thandizoli. Pamenepa Professor Mutharika atagwira ntchito ndi anthu enanso okhunzidwa pofuna kuonesesa kuti pa sukulu ya sekondari ya Matapwata pakhale malo oti atsikana azitha kugonera komweko, komanso kukumba mijigo malo ena osankhika. Beautify Malawi ndi bungwe limene limafunitsitsa kuti anthu ife tikhale aukhondo. Mmene tikuonekeramu ndi mmenenso makomo athu azionekera. Tikuoneka aukhondo kunyumbanso kudzioneka chimodzimodzi, kaya kunsika timapanga business pamene takhalapo pazikhala pakilini. Ndicho cholinga choti tidzipewa matenda ena amene amabwera chifukwa cha uve. Aziramo muli apa, ukhondo tusutengera kuti uli ndi zonse iyayi. Ukhondo sutengera kuti iyayi ine chifukwa ndilibe chakuti sindingachite ukhondo iyayi. Umachita ukhondo ndi zimene uli nazo. Ndi zimene tili nazozo tichite ukhondo. Pamene timayika mbale zathu osati yayi ine ndikoma ndikudikira ndigulire chikabati ndi ndizikapo mbale iyayi. Pamene mayikapo pangani ukhondo. Tikatero ndikuti dziko lathu likhala labwino. Mawu ake mkulu wa bungwe la Muslim World League mdziko muno Sheikh Twaib Mustafa wayamikira Professor Gertrude Mutharika kamba kusogolera ntchito zosintha miyoyo ya anthu mdziko muno. Sheikh Mustafa ati bungwe lawo lipitiriza kugwira ntchito ndi bungwe la BIM chifukwa chakuti masomphenya awo ndi ofanana. Pamwambowu Professor Mutharika agawa zinthu zosiyanasiyana monga ufa, mchere, mablankete ndi ndalama kwa manja osowa okwana pafupifupi 750. Malipoti anaonesa kuti anthu pafupifupi 78,000 ali pa chiopsezo cha njala m'boma la Tcholo. Ena mwa anthu omwe anafika nawonso kumwambowu ndi Mayi Tadara Chihana omwe ni mkazi wa wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino, nduna yona za maboma ang'ono a Ben Phiri ndi nduna yona za chisamaliro cha anthu Mayi Mary Navicha. Geoffrey Chinawa, MBC, Tcholo. Kafukufuku yemwe anachita bungwe la Mwapata Institute wasonyeza kuti malonda anthochi, mpunga ndi soya ali ndi kuthekera kopititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Izi zadziwika pamene bungweli limapereka zotsatira kuboma ku mabungwe a European Union ndi UNDP mu mzinda wa Lilongwe. Mlembi wamkulu ku nduna wa za mafakitale ndi malonda a Whiskas Nkombezi ati boma ndilodzipereka popititsa patsogolo chuma cha dziko lino kudzera mu ulimi. Chipiriro Mtumodzi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ulimi ndi nsanamira imodzi yomwe imayendetsa chuma cha dziko lino. Kotero kafukufuku yemwe anachititsa a Mwapata Institute ndi chitsimikizo chakudzipereka kwa boma pofuna kupititsa patsogolo ulimi.
kafukufukuyu anaoneka kuthekera kwa nthochi, soya ndi mpunga kutukula chuma cha dziko lino potumiza zakudya zimenezi ku misika yakunja. Mlembi wamkulu ku nduna za mafakitale ndi malonda a Whiskas Nkombezi wayamikira zotsatira za kafukufukuyu. Nkhani yayikulu ndionena kuti tichoke pa nkhani yongolima kuti zidya, komanso kuti ikhale kuti tilime ngati business, kuti tizipeza ndalama ndi chuma chochuluka kuchoka mu ulimi. Chifukwa ulimiwu ndi imene ili mbali yayikulu imene kwasamira chuma cha dziko lino. Ndiye tikatero choncho ndiye kuti tipeza zinthu zambiri kuchoka mu ulimi. Kuyambira ntchito ichati kuti forex, mukayang'ananso kuti ifeyo economy yathu imadalira mbali imeneyi, muona kuti tikamakamba za makampani amadaliranso ulimi kumene amatenga ma raw materials awo ogwiritsa ntchito kuti atuluse katundu amene makampani wa amapanga. Choncho tikunena kuti simungapange zimenezo pamene mukungolima ngati chakudya, koma tichoke kulima ngati chakudya tipite kulima ngati business, kuti alimi azitha kupeza phindu lochuluka komanso dziko lino lipezenso phindu lochuluka kuchoka mu ulimi. Kafukufukuyu anachitika ndi thandizo lochokera ku EU ndi UNDP. Ndipo mkulu wa Mwapata Institute William Jadza akufotokoza zina zomwe zili mu kafukufukuyu ndi kufunika kwake. Tikayang'ana nthochi, mpunga komanso soya zikuoneka kuti nzofunikira kwambiri kumbali ya chakudya komanso kumbali yoti zikhoza kuthandizira kubweretsa chuma pakhomo pa munthu ngakhale ku dziko kumbali yoti pali misika yambiri m'mayiko akunja kuti tikhoza kugulitsa mbewu zimenezi, komanso tikhoza kuchepetsa ndalama zimene tikuononga poyitanitsa mbewu zimenezi ku mayiko ena. Mwachitsanzo padakali pano nthochi zina zikuchokera ku Mozambiki kapena Tanzania, komanso tikuona kuti anthu ambiri mdziko muno akumagulanso soya wambiri kuchokera ku mayiko ngati Zambia kuti athe kukwaniritsa zofunikira m'Malawi muno. Pamene kafukufukuyu watuluka pali chiyembekezo choti chuma cha dziko lino chikwera ndipo dziko la Malawi lichepetsa kudalira kuyitanitsa katundu wochuluka. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Boma latsindika kudzipereka kwake pothandizira achinyamata omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'madera mdziko muno. Nduna yoona za achinyamata, masewero ndi chikhalidwe a Alfred Kangata ati achinyamata ndi gawo lalikulu lothandiza kukweza chuma komanso kukwaniritsa masomphenya a dziko lino. Ndunayi yalankhula izi pamwambo omwe achinyamata amapereka dongosolo la ntchito zachitukuko zomwe akufuna kuchita m'madera zomwe zikufuna thandizo motsogozedwa ndi bungwe la Corps Africa. Catherine Banda walemba ripoti ili. Nduna yoona za achinyamata a Alfred Kangata yati mfundo zachitukuko zomwe achinyamata apereka pamwambowu zikusonyeza kuti achinyamatawa ndi okonzeka kuthandiza dziko lino kukonza mavuto ena omwe alipo. Ndunayi inatinso dongosolo loti achinyamata azipereka mfundo zachitukuko zomwe ali nazo pa misonkhano yonga yotere ndi lothandiza kuti thandizo lizipezeka lopita ku zitukukozo. Iwo ati nthawi zina mfundo zachitukuko zochuluka zimafa kamba kosalumikizana ndi magulu oyenera oti athandize kukwaniritsa mfundozo. Ndunayi yatinso nzofunika kuti anthu am'madera azitenga mbali pa zitukuko kuti zizikhala zokhalitsa. Mkulu wa bungwe la boma la zachinyamata la National Youth Council of Malawi, NICOM, Aroda Misomali, atsindika kufunika kuti boma ndi magulu onse agwirane manja kuthandiza ntchito zachitukuko za achinyamata. Achinyamata ndi amene aliso ambiri m'Malawi muno nthawi zino, ndiye ndiofunika kuti mapulogalamu athu onse tikamapanga akhale kuti akuyankhula kwa achinyamata. Boma linakhazikitsa kale ndondomeko zosiyanasiyana. Ifeyo ngati NICOM ndi ntchito yathu kuti tionetsetse kuti zomwe boma likufuna ifeyo tikukwaniritsa tikuchita malinganso ndi Malawi 2063. Polankhulapo mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zachinyamata Adina Gomulira ati pali ntchito zochuluka zomwe ndunawo ukuchita pofuna kuthandiza achinyamata. Pali pologalamu yapadera imene timayitchula kuti National Youth Service imene imakhala ikuphunzitsa achinyamata kudzera makati timachita identify kudzera ma youth club amene tili nawo, ndiye no timaphunzitsa kunena kuti adziwe kunena kuti dziko lindi lawo chilichonse chimene chingachitike dziko lino iwonso chiyakhudza, komanso timapanga kunena kuti asinthe kaganizidwe kawo.
mlembi wa komiti yayikulu ya bungwe la ku Africa a Arthur Nkosi ati posachedwapa akweza chiwerengero cha opindula ndinso cha achinyamata odzipereka omwe amagwira nawo ntchito ya ulangizi ya chitukuko m'madera. Tifuna kuti tipangerezi yokwanira 60 million ku Africa tukikapo 20 komanso kuma well wishers ma organizations tifuna kuti tipezepo 40 million imene kuzothandiza kuti timalizise ma project amenewa. Pamwambowu achinyamata asanu anapereka mfundo zawo za chitukuko zokhudza ulimi wa mthirira, ziweto, kukoza sapato ndi kupanga mafuta ophikira mwa zina. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Boma layamikira ndondomeko ya ntchito yopanga ma operation amatenda amtima yodziwika kuti Open Heart Surgery Camp yomwe odwala matenda amtima oposa 120 awathandiza kuyambira mchaka cha 2023 pomwe ndondomeko iyi inayamba. Mlembi mu nduna wa zaumoyo Dr. Dan Namalika wati ntchito iyi yomwe inayamba ngati yongoyeserera tsopano ikupulumutsa miyoyo ndi kupereka chisamaliro chapamwamba kwa anthu odwala matenda amtima. Mese zamawa wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Kukhala ndi matenda pakhomo moyo umakhala ovuta kwambiri, ndipo matendawo akakhala kuti chiyembekezo cholandira thandizo palibe kapena chili kutali zimakhala zodetsa nkhawa kwa odwala komanso odwazika matendawo. Umu ndi momwe banja la Mwadzangati akhala akukhalira kamba kakudwala kwa mwana wawo yemwe wakhala kuvutika ndi nthenda ya mtima. Koma tsopano mwanayo ali mgulu la anthu odwala matenda a mtima 128 omwe alandira thandizo la chipatala kudzera ma operation kuyambira mchaka cha 2023 pomwe madotolo omwe ndi akatswiri amatenda a mtima akhala akubwera mdziko muno kudzathandiza anthu pa chipatala cha Blantyre Adventist. Nene mona mtima ngati mwana sakuchita bwino sakuweza ndio nthawi yambiri ya moyo wathu ngati makolo imakhala kuti ili munkhawa kapena muululu wankati wosaoneka ndi maso. So mwachidule ndikhoza kutero kuti izizi zimene zikuchitika panopo kapena kuti thandizo limene lapezeka panopale kwa ifeyo tikumuona Mulungu. Anthuwa akhala akulandira thandizo kudzera mu ndondomeko yomwe amayitchula kuti Open Heart Surgery Camp. Mmodzi mwa madokotala ochokera ku United States of America, Dr. John Craig, ati ndizopereka chiyembekezo kuona odwala ena omwe anawathandiza ali bwino tsopano ndipo akukhala moyo wathanzi. Iwo anatinso ntchitoyi sakugwira ndi madotolo akunja okha komanso madotolo ena amdziko muno. Mkulu wa chipatala cha Blantyre Adventist Akible Kasinja ati anthuwa akuwathandiza mwaulere ndipo nzokondweretsa kuti anthuwa ali ndi chiyembekezo tsopano. Ife chimene chikutisangalatsa nchoona kuti abale awo alipompa akumaona zimene zikuchitika osachitovutikira kuno kuti kuimbia kuti kodi kuli bwanji kuimbia koma alipompa kumamuona akusekerera pamene atanyamula kantimako kuno kuti kagwire inoyo ife tumva kukomatu kuno kuti chifukwa nzako moyo kabwenzeretsedwa ena amangopanga give up kuno kuti ine sukulu basi ndazisiya chifukwa these mwina windilini waniye ngochepa amene amakhala kuno kuti ali moyo ngati sachita zimenezi ndiye zikukhala ngati kuno apa tinene muona mtima kunoti Mulungu watiyendera mwapadera. Ndipo mlembi mu nduna wa zaumoyo Dr. Dan Namalika omwe anachita nawo operation imodzi ati boma ndiloyamika kamba kakuthekera kwa ma operation iwa kuchitikira mdziko muno chifukwa kupita ku maiko akunja zimatenga nthawi komanso ndalama zochuluka zomwe padakali pano ndikuposa 14 million kwacha. Nthawi zambiri chifukwa chochepekedwa ndalama mapatient amapita mochedwa. Koma mapatient amene tikuwapanga pano ndikuti athandizika kwambiri. Ndingopereka chitsanzo patient ino wakhala mwina akudikira zaka 4 panopa ndithu akuoneka kuti after the operation zikuoneka kuti akuoneka akuchita bwino. Ndi chinthu chimene Malawi government boma la Malawi likufuna kuti chikhazikike Malawi muno anthu athu azitha kulandira chithandizo mosachedwa komanso tikhoza kuchepetsa forex. Kupitirirapo tithe kunena kuti tikhoza Malawi kukhala gawo limene timati medical tourism. Anthu ochokera kunja azitha kubwera ku Malawi kuno kuzalandira chithandizo. Chaka chino madotolowa akuyembekezeka kuthandiza anthu 30 mu sabata ziwiri. Mercy Zamawa, MBC Blantyre.
Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyentonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti azikhala aukhondo nthawi zonse. Boma latsindika kudzipereka kwake pothandiza achinyamata omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'madera a mdziko muno. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yapambana kwa nthawi yoyamba mu mpikisano wa Charity Shield omwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullet pa bwalo la masewero la Bingu ku Lilongwe. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Imodzi mwa banki zikuluzikulu mdziko muno ya National yakhazikitsanso ndondomeko yake yomwe amayitcha kuti Fuel 360 yomwe imayang'ana kwambiri ogulitsa mafuta potsatira kuwunikanso bwino momwe angagwirire ntchito. Polankhula pa msonkhano okhazikitsa ndondomekoyi, mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Oswin Kasunda ati banki inachiona chanzeru kubweretsanso programu iyi chifukwa malire angongole omwe analipo kale samakwaniritsa zosowa za makasitomala. Malinga ndi kusintha kwa tsopanoku, ogulitsa mafuta tsopano atha kupeza ngongole yopanda chikole mpaka 200 million kwacha. Anthu omwe ali pamalo ogulitsa mafuta angapo azitha kutenga ngongole yopanda chikole mpaka 400 million kwacha. Akasunda anenanso kuti programu iyi yapangidwa potengera mavuto azachuma omwe ogulitsa mafuta akukumana nawo. Iwo akufotokoza. Tinawunikiranso tiramvaso feedback yochoka kwa enake ama-filling station. Lero tabwera kuti tidzakhazikitsenso ndondomeko imeneyi pamene tawonjezera kuchoka pa 60 million pamene tinayambira pano tafika 200 million. So 200 million ya ubwino wake chomwe tapanga chone kuti enaka filling station ali ndi ufulu otiuza kuti 200 million agwe ntchito motani. Afuna yonse aitenge ngati overdraft, kapena yonse afuna aitenge ngati loan, kapena yonse afuna aitenge ngati guarantee, zili kwa iwo mmene iwo akuonera zimene afuna achite nayo. Imene ndi mwayi waukulu chifukwa pena banki imathaona kuti iyi inu mungotenga loan yokha pamene muna munthu akufuna kuti akhale ndi overdraft. Mawu ake oyimira ogulitsa mafuta Hape Jere ochokera ku Blue Waters Energies ati ndi wokondwa ndi kukhazikitsidwa kwa ndondomekoyi. Kulengeza kuti achoka pa 60 million imene amapereka chaka chatha ngongole yopanda chikole, 200 million kwacha kwa munthu mmodzi amene apanga run filling station imodzi, komanso 400 million kwa amene apanga run ma filling station oposa awiri. Taona ngati atipwepusa kwambiri kuzofuna zathu chifukwa capital ili business iliyonse imayidziwira bwino imafuna capital, ndipo capital nthawi ambiri mabanki amalira chikole kuti anthu akupasa business kuti akupasa ngongole, koma kuti akutha kusika ndalama chonchi opanda chikole ndikuti ife kwambiri ngati oyendetsa ma filling station atithandiza kwambiri. Ndipo banki ya New Building Society NBS yatsindika kufunika kulimbikitsa amayi maudindo osiyanasiyana ponena kuti ndi nsanamira pa mphamvu za chuma cha dziko. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu aku banki Ameven Donga ati amayi aonetsa kale kuti ali ndi kuthekera kutsogolera ndinso kuyendetsa makampani ngati atapatsidwa mwayi. Iwo akuyankhula ndi Emmanuel Chikonso. Ife monga NBS Bank tili ndi chidwi kwambiri chifukwa choti choyamba ifeyo as NBS Bank utsogoleri wathu CEO wathu ndi amayi Mrs. Temwani Simwaka, and kupitiriza pamenepo tili ndi chidwi kwambiri kuti tiziona utsogoleri wa amayi ukupita patsogolo powathandizira kuwapasa luntha lokuti atheka kupanga lead ma organizations ma institutions ndi kuthekera kumene tingathe. Nde platform ngati imene iyi ndiyothandizira kuti upangiri wa amayi upite patsogolo potsogolera ma institutions osiyanasiyana m'Malawi muno. Ndipo mawu ake mkulu wa zakafukufuku ku Malawi School of Government a Enea Katundu ati ntchito yolimbikitsa amayi maudindo kudzera maphunziro inayamba kale m'boma la Salima ndipo ikuyenda bwino. Cholinga chenikeni ndi chakuti tili ndi programu yathu imene ikupereka kuthekera
kwa azimayi amene ali m'maudindo ngati timati executive women and tikuganiza kuti tikatolera ndalamazi okay titha kupanga lani ma programs amene wawa ma programs awa ndimuchekizunga mati capacity building or training kwa aphunzitsa azimayi aja mmene angapangire kuti ntchito zawo maudindo awo akuluakulu amene ali nawo akhuza kuyenda bwinobwino ndipo akhuza kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko m'Malawi muno. Ndondomeko imeneyi ndichete mati ma series ikhoza kukhala 8 months komanso ikhoza kupitirira mwina mukudziwa kuti yayamba kusalima yabwera kuno kulilonge ngati lonchi ikachoka kunoko ipita ku Mombasa kumene kuli partner wathu ku Kenya amene timati Rich Mary okay amene aliso ndi program ya Pink Potential metu kupangira limodzi ndi 8 months yo tisekhaye ngati kuti tayikutizira kuti yasiyatha AI program iyi ndi zipatso zake zabwino zimene zikuoneka iyenera ndithu kuti ipitirire ifikire azimayi ambiri muno Malawi. Adindo osiyanasiyana ochokera mdera la Mangochi Lutende ati ali ndi chikhulupiriro kuti ndondomeko zatsopano zoyendetsera thumba la ndalama za chitukuko cha madera a phungu akunyumba ya malamulo zithandiza kulimbikitsa chitukuko chomwe anthu a maderawa akuchifuna. Adindowa omwe ena mwa iwo ndoyimira magulu a chitukuko cha kumadera anena izi ku Mangochi potsatira zokambirana zomwe anachita ndi phungu wa derali a Louis Malukula. Tindi zambiri mu ripoti ili la Owen Mavula. Imodzi yolimbikitsa adindo a madera akumidzi kutenga nawo mbali pa ntchito za chitukuko phungu wa chipani cha DPP mdera la Mangochi Lutende Louis Malukula anabweretsa pamodzi atsogoleri a makomiti a chitukuko cha madera kuphatikizapo mafumu ochokera mdera lake. Cholinga cha zokambiranazi kunali kufuna kudziwitsa adindowa za dongosolo latsopano loyendetsera thumba la ndalama za chitukuko la Constituency Development Fund CDF zomwe boma lakhazikitsa kuti adindo onse atsatire. Malingana ndi phunguyu, ndondomeko zatsopanozi mwazina zikulimbikitsa kuchita zinthu poyera komanso kuonetsetsa kuti ndalama za chitukuko zikupita ku chitukuko chimene eni madera akufuna, ndipo chifukwa chake anachiona chabwino kuti adziwitse anthu a dera lake. Panopo zosangalatsa kwambiri kuti titalanda ma guidelines aja tinawerenga ndi kumvesesa sono zofunikira kwenikweni kuti chikufunika kapena chomwe chili mu guidelines mu ndichi ndi zimene janta zimvesesa naona kuti ntazimvesesa naona ndi chinthu chofunika kwambiri kuti ndizitenge ndipite nazo ku mafumu athu ndizitenge ndipite nazo ku ma ADC committees ndizitenge ndipite nazo ku ma VDC committees kuti apange andasanda azimvesese bwinobwino kuti ma guidelines a CDF akhala choncho. Mawu ake wapampando wa komiti ya chitukuko mdera la Namavi Asiat Thomas wati anthu a mderali ndi okondwa ndi zomwe wachita phunguyu poyitanitsa pamodzi adindo onse kuti awadziwitse za dongosolo latsopano loyendetsera thumba la ndalama za chitukuko cha madera a phungu. Akunena kuti ndalama imene ilipo chaka chino ulendo uno ndi 5 billion. Pa 5 billion sikuti iye ndi amene azigwisa ntchito kwa iye ayi, koma anthu akudera monga ngati ma ADC, ma CDF, itiziti ma CDA ndi azisogolera ndi ena azikambirana. Akakambirana zituko zija ndeti zikhala ngati basi azipanga komiti mu khala 15 anthu amene ndi amene azifotokoza kuti chitukuko ichi chimene chingayambire kudera kwathu kuno kuna Mavi pochoka itiza bwera chawo pafuchoka izabwera chawo. Asanachite zokambirana ndi akuluakuluwa, phunguyu anayendera ogwira ntchito pa chipatala chaching'ono cha Kadango komwe anawafotokozera ogwira ntchito pa chipatalachi za masomphenya a boma pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Munkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yapambana kwa nthawi yoyamba mu mpikisano wa Charity Shield omwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets pa bwalo la masewero la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Sama Thierry ndiye wagoletsa chigoli cha Wanderers pa mphindi 48 ochinga pa golo wa Bullets atakupa mpira omwe unachokera kwa Gade Chirwa. Paul Mlowoka ali ndi ripoti. Kuyamba kwa chaka cha mpira cha 2026-2027 kwakhala kwapa mwamba kumbali ya timu ya Mighty Wanderers pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi chigoli chimodzi kwa du. Chigoli cha Wanderers anagoletsa ndi Sama Thierry Tajong
tipepese kuti ripotilo silikumveka bwino. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti azikhala aukhondo nthawi zonse. Boma latsindika kudzipereka kwake pothandiza achinyamata omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'madera a mdziko muno. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yapambana kwa nthawi yoyamba mu mpikisano wa Charity Shield omwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullet pa bwalo za masewero la Bingu ku Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Msabatayi munali ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Tauson Ikamalata. Tukufunirani usiku opambana komanso kuyamba kwa sabata yatsopano mwa bwino. Nthawi ya zanyengo. Chiyembekezere nyengo ya mitambo ya patali ndiyo funda maka nthawi ya kummawa. Ndipo mvula ikuyembekezereka madera ochepa kwambiri a dziko lathu lino. Izi zili chonchi kamba kamphepo zochoka mnyanja ya Mchere ya India zotchedwa mvuma zimene zikupitiriza kufika dziko lathu lino. Kotero kuti usiku uno chiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa madera ambiri a dziko lino ndipo mvula ikuyembekezereka madera ochepa makamaka mphepete mwa nyanja ya Malawi. Mawa tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri pomwe kunzuzu ndi kulilongwe kuzafunda ndi madigiri okwana 18 pomwe Kasungu ndi ku Blantyre kuzafunda ndi madigiri okwana 29. Tiyembekezere nyengo ya mitambo ya patali komanso mvula madera ochepa makamaka amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yotentha madera ambiri a dziko lino pomwe Ukalonga udzatentha madigiri okwana 30, 29 Nkatabe 31 Kumangochi ndipo kwa Ngabo kuzatentha madigiri okwana 35. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo ya patali koma mvula madera ochepa chigawo chakumwera komanso kumpoto kwa dziko lino ndipo Nkhucha Lolemba tiyembekezere nyengo ya mitambo ya patali ndi mvula madera ochepa kwambiri maka amphepete mwa nyanja ya Malawi. Zikomo poonera za nyengo, khalani ozindikira, dziwani za nyengo. And all their modern ambition pace, there is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care.